Sabes parlar catalan? Brica, mièg. Se te disi, non vòls agafar un platan per si tròbes caravanes pel camin, de qué comprenes? Ben, qu'es una istòria de platan e de caravana. Nani! Vòl díser, vòs pas prene una banana per la rota en cas que siagues blocat dins lo trafic? Platan es banana e caravana, un tap. O sabiái pas, aquò. Lo catalan es una lenga romana coma l'occitan. A l'Edat Mejana, los catalans disián ò coma en occitan, mas ara dison sí coma en castelhan. E tenen tot plen de mots en comun. Per exemple, se disi en occitan, es l'istòria d'una galina que neteja sa bicicleta blanca per transportar gra. Es la istòria d'una galina que neteja la seva bicicleta blanca per transportar gra. E se te disi, te vau trucar, mon amic, de qué comprenes? Vas tustar. Telefonar. Vòl díser te vau sonar, mon amic. I a quauques mots que prenon un sens diferent. Coma beure que vòl dire veire, pegar que vòl díser tustar, o constipat que vòl díser enraumassat, coma ieu. E cossí se ditz, per passejar, dissabte davalarem a la mar en bicicleta electrica? E ben, per passejar, al dissabte, baisharem cap al mar en bicicleta electrica. Sabi parlar catalan, alara. Un mocin. Se ditz un mocin en catalan? Sabi pas.